И частица моего сердца осталась здесь. Люди, вообще просто всё великолепно. Спасибо вам большое. Знык Гәдоуҭа ақалақь иалаԥшыз ауаҩы уи аԥшӡара акраамҭа ибла ихгылазаауеит. Аҭыԥан аамҭа ԥшьаала имҩасуеит, асааҭ ахыцқәа аӡәы ашьшьыҳәа иауишьҭуашәа. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рхы иархәаны аԥсшьаҩцәа амра ашәахәа рҽарҭоит, ашықәс зегь рыԥхыӡ иалаз амшын аанрыжьуам. Очень спокойный, хороший город, в отличие, например, от крупных городов. Чисто, всё хорошо, красиво. Может быть, даже ещё раз потом приедем, останемся также в отпуск. А кто вам посоветовал? Ну, так, смотрели города Абхазии, решили остановиться на Гудауте. Просто такой небольшой город, вроде бы как небольшой, мало народу должно быть, туристов. То есть вам нравится больше спокойный отдых? Да. Был уже до этого в Цандрыпше. А сейчас в Гудауте отдыхают? Да, вот решили сюда приехать. Почему именно Гудаута? Не знаю, красивый город, не так много туристов, как в других городах. Хорошее чистое море. Что ещё надо? Мрак мкыкәа аҩныҟа ҳашԥацари ҳәа зҳәо рацәаҩуп Гәдоуҭа амшын аҟәараҿы заамҭа зхызго аԥсшьаҩцәа. Рыԥсшьара аамҭа ԥырхагада имҩасларц азы аҭыԥантәи ауааԥсыра ирылшоз зегьы ҟарҵоит аԥсшьаҩцәа гәыҩбарак рымамкәа рыҩныҟақәа ихынҳәларц азы. Акрыфарҭақәеи аԥсшьарҭатә ҩнқәеи атуристцәа рыдкылара иазыхиоуп. Ҭагылазаашьа бзиоуп даараӡа, администрациа иалшоз зегь ҟанаҵоит, идырцқьоит, ипашәӡа ҳазыҟаҵоуп, атуризм аганахьала зегьы абри жәбоит, ипашәӡа ицырцыруа изҳамоу, ҳаиқәшәоуп, дара ҳрызԥшуп, иҟоугьы ицәгьаӡам, ҵыԥх еиԥшуп изыҟоу сынтәагьы, иеиҩырго ҳагьызбом. Ҳазҭагылоу амза азыҳәаны ицәгьам. Амра агылаха амҭакәа ақалақь анхамҩа ҷыда аусзуҩцәа арыцқьаратә усқәа нап дыркуеит. Ашьыжь ауааԥсыра амҩадуқәа инырныло аамҭазы ицқьашәқьаӡа иҟоуп зегьы. Апаркқәа еилыргоуп. Зырхра иахыԥаз ҳаскьынк убом џьаргьы. Мышкы мацара иалагӡаны ԥшьынтә ақалақь агәамсам алыргоит. Мы вместе прогулялись, всё это видели сами. В городе на сегодняшний день проводится текущая работа, то есть повседневная текущая работа. Это уборка, это покос города, это уборка мусора. Также мы спускались на набережную, на пляж. Вы видите, вот уже летний курортный сезон, и подготовка была к летнему курортному сезону, и на пляже установлены раздевалки, душевые кабины, буи установлены в море. Вот так потихоньку мы подготовились к летнему курортному сезону. Аԥсшьаҩы еиҳарак иаамҭа зегьы ахьымҩасуа агаҿаҟны ауп. Уи азы араҟа аҽыԥсахырҭақәа ргыланы ирымоуп, ацхьыршаратә кәакьқәа еиҿкаауп. Уи зегь ухашҭып амшын аԥшаҳәа иацызҵо амҩа ссир уаныланы уҿынаухар, афымца блацха ԥхо ашьаҟақәа арсны наҟ-ааҟ игоуп, ахаҳә ҟьаԥс иалхны ауарҳал ықәыршәуп. Ари амҩа ԥшӡа уаныланы иузгәамҭакәа шьапыла километраки бжаки иҟауҵоит. Иаанхаз наҟ-ааҟ аҟәардәқәа рыргылара ауп. Эта набережная была сделана нашими городскими гудаутскими ребятами своими силами. Люди своими силами скинулись деньгами, финансами и так далее. Всё это сделали. Вот видите, какая красота, чтобы эта красота сегодня такая была, чтобы это всё было удивительно, чтобы люди приезжали, отдыхали и так далее. Мы уже второй год отдыхаем, но а так приехали только вчера поздно вечером. Всё тут круто, есть где погулять, куда можно сходить. Ну, Гудаута сразу понравилась благоустройством. Всё для туристов сделано. Видно, что следят за чистотой, за порядком. Хорошие дороги. Всё очень хорошо сделано, благоустроено. Вот набережную в том году вот делали, и видно, что в этом году сделали променад, так скажем. Очень приятно. И тихо, главное. Ну, не так, как там, например, мы в Сухуми ездили, там шумно. Тут потише, спокойнее. Для детей, ну, мне так кажется, идеальное место в Абхазии — это Гудаута. Вы в частном секторе отдыхаете? Да, в частном секторе. Ну и как, расскажите. Очень хорошо, очень. Довольны? Очень довольны. Мы второй год уже подряд приезжаем. Ну, так сам. Именно в частном уже? Да, к нашим друзьям теперь уже, да, мы хорошо очень отдыхать. Гәдоуҭа ақалақь уалсны узцом аҭыԥантәи аџьармыкьа умаҭаакәа. Аԥхынтәи аџьармыкьа аԥсҭазаара есышьыжь асааҭ 7 рзы иалагоит. Араҟа аԥсшьаҩцәа маҷӡаргьы, минуҭқәак уааҭгылар, дара улаԥш иҵамшәар залшом. Ҭыԥ-ҭыԥла иналс-аалсуа ахәқәа ҭырҵаауеит, еиҳараӡакгьы изызҿлымҳау аҭыԥантәи аалыҵқәа роуп. А сейчас пойдём за чаем, уже знаем, где чего. Так что вообще мы очень любим вашу Абхазию, вот честно. Каждый год обязательно, а то и два раза в год приезжаем. Иногда в оптовках что-то покупаем, например, пиво сухумское тоже очень нравится. Ԥштәы мацарала уздызыԥхьало ашәарҩа, ицаҳәцаҳәо аџьыка ҟаԥшь, еиуеиԥшым архаагақәа рыфҩы, ҽакы иаламҩашьо аҭыԥантәи ашәырқәа уҳәа, зегьы еизгоуп Гәдоуҭатәи аџьармыкьаҿ. Аҭирҭақәа рыбжьара угәалаҟазара бжьызхша агәамсам кажьым, иахьынӡазалшо ицқьашәқьаӡа итәоуп аҭиҩцәа. Манана Бигәааԥҳа крыҵуеит аџьармыкьаҿ аус луеижьҭеи, лԥышәа иабзоураны илдыруеит иарбан аалыҵқәоу иаҳа аԥсшьаҩцәа зызгагоу. Урҭ ргәы дақәшәарц азы ицәырылгаша лдыруеит. Сара, например, абыржәы снапала иҟасҵо аџьыка схот, асызбал, аԥҳәыс аасхәоит, иашоуп, нас ақыҭараҿы сашьа дынхоит, уигьы ианааигәа сара имсхуеит, аҩныҟа иганы, нас изыхәҭоу еиԥш еиҿкааны иҟаҵаны, иааганы, ахаамыха анаҭан иаҳҭиуеит, аурысқәа иаархәаратә еиԥш иҟаҳҵоит. Ишәсырбар сҭахуп, абыржә снапала иҟасҵо аԥҳәыс, абас аиаҵәа сымоуп, аҩнгьы сыҟоуп, арахьгьы иаазгоит, иара ус аҟаԥшьгьы сымоуп. Егьыс нас иԥхасҭамхо егьу ашәқәа, ҳхатәқәа ҳзы ашьхымтәгьы сзааргоит, абас ашәа рҩаны, егьысгьы нас. Иргалома ашәа? Ааи, ашәа ргоит, аԥсшьацәа бзианы иаархәоит, ашә еилаҵа, ашәа рыҩра бзианы иргоит. Аџьыка? Аџьыка бзианы иргоит, ааи. Аурысқәа иаархәоит ибзианы, асызбал бзианы иргоит, аџьыка. Нас аҩныҟа ҳахцәы иаҳгар ҳҭахуп рҳәоит, абас аведрақәагьы рҭаҵаны ирзыҟаҳҵоит. Гәдоуҭа ақалақь аҿы еиҳарак заамҭа зхызго ауаа аҭынч ԥсшьара бзиа избо роуп. Шықәс дуӡӡак русура ирнаҭаз ааԥсара рхадыршҭуеит араҟа. Уи азы шьоукы асасааирҭақәа алырхуазар, иҟоуп убас хаҭалатәи аԥсшьарҭатә ҩнқәа алызкаауагьы. Доусы иара ишизыманшәало ала иԥсы ишьоит. Значит, гостиница наша называется «Жемчужина Абхазии». Находимся мы, улица Гумистинская, дом 28. Вот, сезон мы существуем только второй. В прошлом году мы проработали всего лишь полтора месяца. Вот, а в этом году мы работаем вот, ну, как бы с самого начала, там, наверное, с июня. Вот, людей у нас как раз полная заполняемость, практически 100%. Вот завтра у нас заезжает последняя семья, и у нас будет ноль мест. Вот. Это сколько у вас здесь номеров примерно? Шесть? У нас шесть, планируется ещё четыре, но как бы в этом сезоне, наверное, ну, планируем успеть, по крайней мере, ещё люксы открыть. Вот, ну, пока так. Гәдоуҭа ақалақь аԥхынтәи аамҭазы ԥсыршьагак иаҩызоуп. Араҟа мышкы зхызгаз инаҭо рацәоуп. Ашәырқәа, амшын, аҭыԥантәи аԥсабара, ауаа гәыразқәа, абарҭқәа зегьы дхырхуеит аԥсшьаҩы. Амш аԥхарра иацлацыԥхьаӡа аԥсшьаҩцәагьы рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Уи еиҳагьы аҭакԥхықәра рыднаҵоит аԥшәмацәа. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Дамир Гонџьиуа, Аԥсуа телехәаԥшра.